Kerna banci pe Bapa, katandu enda banci jadi ciken kelemen kami bas kami ndalani wari-wari kami. E maka kuasaindu pusuh peraten kami, buka pinggel kami Tuhan, bage pe kuasaindu rumah pertoton enda, pedauh i bas kerina kuasa-kuasa kegelapan setan iblis roh mengantuk, di dalam nama Yesus kami patahkan tidak berkuasa. Kawanndu pe si nehken katandu kam si masu-masu persikapenna, kerna banci kata si nai bas babahna nari, enda tuhu-tuhu kam kapken si ngajarisa. E maka ngerana kam kempak kami arah kemahenndu enda Tuhan, kami sikap guna ndengkehken, rikutken ngelakoken katandu. I bas sada gelar si erkuasa Jesus Kristus, reh kami ngataken bujur man Tuhan. Amin. Nande bapa turang senina, i bas paksa enda mari dage sibuka Pustaka Si Badia, si jadi bahan khotbahta erpalasken surat Paulus nandangi perpulungen Roma, menaken kari Roma 13 ayat 1 seh 7. Sibuka Pustaka Si Badianta erpalasken surat Paulus nandangi perpulungen Roma, i bas Roma 13 ayat 1 seh 7, enda kari sioge secara antiponal, kita kerina si dilaki kari ayat ganjil, kam kerina kekelengen Tuhan si diberu ayat genap. Roma 13 ayat 1 seh 7, enda kari sibenaken i bas dilaki nari bage pe iumputi kam kerina perpulungen Tuhan si diberu bage pe ras seterusna. Sibenaken i bas dilaki nari, sada, dua, telu, ya. Man pemerentah si erkuasa, sabap labo lit pemerentah si la i bas Dibata nari, janah pemerentah si lit genduari e pe Dibata nge netapkenca. Erkiteken si e, patuhlah kam nandangi pemerentah, labo saja erkiteken mbiar kena ukumen, tapi erkiteken pusuh peratenndu pe nuruh kam. Nah. E maka berekenlah man sekalak-sekalak kai si patut ialokenna, kalarilah pajakndu man si ngaloken pajak, cuke man pemungut cuke. Hamatilah kalak si patut ihamatindu, janah pehagalah kalak si patut ipehagandu. Terjeng jenda me kerna pengogenta. Mejuah-juah man banta kerina. Salom. Mejuah-juah. Ada sukacita pagi hari ini, amin. Adi lit senyumi lebe kaus kemuhenndu, kataken mejuah-juah. Salami ia kiri kanan, mejuah-juah nina. Lit kira-kira si la senyum, ntah lit denga si berjut, uga nge kira-kira. Kekelengen ni Tuhan, i bas paksa enda meriah ukurta banci kita erpulung i bas rumah pertoton enda. Janah sipetandaken lebe man kami, man bandu kerina kerna diri kami, gelarku emkapken Brema, e kin randalta Surbakti, bebere Ginting Manik. Jadi, orang tuata tading Kabanjahe, adi bapa ku taneh Jumaraja nari, adi nande ku Tambaru Munte nari. Janah kami ngelai i tengah-tengah kelas diri, tepatna i bas runggun Pamah Simalem. Jadi, adi bagi kekerjaanndu ku Pamah, Pasir Belang, Pasir Tengah, Lopes kira si debanna, singgah kam rumahta, sikap nge ingan kesilang je. Bage me kira-kira kerna perkenalan singkat, janah kami langa erjabu nande bapa turang senina. Makana kami sisada denga nge. Bage me kira-kira perkenalan singkat, enca dung kari kebaktinta enda, siterusi kari ganjang tutur, ganjang terukna kerna tuturta. Sekali nari lebe kataken kami, salam merdeka man banta kerina. Salam merdeka. Lit denga si ngataken, "Ah, merdeka." Uga nge. Kurang merdeka denga kam telah rumah rumah merdeka, uga nge kira-kira. Sekali nari, salam merdeka. Si langa penusurna tiang benderana, salam merdeka. Si enggo penusurna, salam merdeka. Si la pasangna tiang bendera, salam merdeka. Uga kira-kira, lit nge kam la masang tiang bendera, coba angkat tangan. Lit tah lang? Adi kuta kami ada kam lit akang beru Ginting, la nggit masang tiang bendera. Tejago ko kapna beru Ginting, ada la kutang. Kai maka la pasang tiang benderandu nande ningku. Aku kesuruhen raja, jadi la perlu terban tiang bendera ne, makana jago beru Ginting, ada kok beru Ginting, jadi melai bage me lang? Lang, tek aku lang. Beru Ginting hebat kerina. Akapndu lima kesunduten kalak Ginting, maka enggo bagena galangku enda pe man kalak Ginting e. Tepuk tangan le man kalak Ginting ras beru Ginting ya. Ya, nande bapa turang senina, seh tema man banta patuh man pemerentah, ya. Patuh man pemerentah ngingetken genduari, adi si perdiateken ka 17 Agustus ndai, ntah lit kam ku Kabanjahe ngeloak kam, ada me kira-kira bentuk kemerdekaan bagi kira-kira. Adi erjuang denga kin mbarenda lalap ngasa genduari la merdeka, kok la kam banci ngeloak. Lit kam ngeloak paksa enda, tiga lingga enda. Lit kam ngeloak 5.000, 5.000, 2.000, 2.000. Ngasa ben kam jedakndu pe lima ngenca, bagi kira-kira. Teka Kabanjahe lit bagi dia. Ngasudan pe bernak ia. Piga dakndu bini ngen? Dua, nina kira-kira. Kekelengen ni Tuhan, e mengatakenca makana kemerdekaan itu sebenarnya sudah kita miliki, semaka erbage-bage cara me ibahan guna memperingeti wari kemerdekaan. Adi kuta Tapamaha tanggal 15 ndai, erbage perlombaan. Perlombaan lit gendong istri nina. Tapi enda lit catatan la banci gendong istri kalak nina jah ndai ya. Tapi kekelengen ni Tuhan idah kami ka paksa ndai lomba manjat pinang nina. Ngurlu sampe kin lokap nadali. Gelahna je me idahna bahwa benar-benarlah bangga kin kerina kalak ngejapken kemerdekaan e. Semaka iajuk pemerintah pe kita kerina, gelahna masang bendera i lebe-lebe rumahta, ngatakenca kita enggo merdeka. Patuh man pemerintah. Lit sada ungkapen ngatakenca bagenda, "Jangan tanyakan apa yang negara berikan kepadamu, tapi tanyakanlah apa yang sudah engkau berikan kepada negara ini." Amin. Megati kap kita kut-kuten, rakyat enda sangat sering menuntut pemerintah, tapi lupa memberikan sumbangsih kepada pemerintah. Bas ngaloilah, jam 8 pepagi pe kantor pos ngasup kam nimai. Perpulungen jabu-jabu, ngalah kuakap nindu kira-kira. Kuta kalak lit perbagi dina. Si lempasna kali ngalo kantor pos, ia si lempasna. Tapi perpulungen jabu-jabu dingen, "Mesti tiwanku," nina kira-kira. Kuta kalak ah e, la kuta kami ah, kuta kalak ah. Jadi melai bage me lang? Ia megati apalagi akapndu kira-kira enggo sehna tehna tanggalna. Tanggal sekian, bulan sekian, per 2 bulan, 3 bulan sekali. Ngalo kai enda PKH nih kira-kira. Maka langa setanggal pe enggo 10 kali kantor kepala desa. Oh, kepala kampung, tanggal piga nge ngalo ndai? Karaben pe, oh, perangkat desa, tanggal piga ngalo ndai? Kata wari pe, nungkuni lalap. Beru kai akapndu biah ndai ah? Beru kai, la beru Ginting, beru Tarigan nake. Beru Tarigan enda kali isti perdegilna, ngalo e min. Contoh, contoh. Contoh nge. Jadi ngatakenca dia sering sekali kita menuntut, terlambat sada wari pe, ermomo perangkat desa kerna pengalon, kut-kuten, biangna pe rawaina, dah ko, dah ko, man ka ko, langa ngalo beras ndai pe, man ko lalap nina. Biangna pe kut-kutina. Tapi ngatakenca kita lebih sering memang menuntut daripada menanyakan apa yang sudah kita berikan kepada negara ini. Megati kita pemerintah enda, lalap me erban bagenda, banci ka nge bage pemerintah enda, lalap si doi pemerintah enda. Ah kin pemerintah enda, kade-kade ne min ngalo banna kerina. Aku lo ngalo-ngalo ngasa gundari. Kakak dini min, pagi ne kucoblos, nen, lo kucucuk, nen. Nen, lo kucucuk. Lagi cucuk no di 100 si nucuk kam calang. Memang menang ia. Ula kap ngaruhndu kel. Nterem kak kalak ngaruh kel kap na bana. Pagi lo kalau ko kupilih. Kakak dem dak ban ngujek kerina. Lo ko kupilih. Nina. La pe pilih lo kaden pe ia. 100 si milih ia, sada kam calang. Menang tah lang ia? Menang. Kam kut-kuten naik tangsindu, mantap ampan ka amlodipin nina ka jaman gundari enda. Perunten si gara-gara la ngalo. Kekelengen ni Tuhan. Apa yang sebenarnya sudah kita berikan kepada negara ini? Kai nge kira-kira si berekenndu man negara enda? Enggo nge kam galar pajak? Tuhun tah lang? Pajak kai galarindu? Jumandu enggo galarindu? Rumahndu enggo? Tading-tadingen bapa ndendu, kala rindu pajakna. Ula kerna tading-tadingen lah, ngasup kam rubat. Pajakna lo terkala rindu. Ala terkala rindu pajakna kam maka rubat. Rasa nina lo kam seperkuanen. Raka perende ras cimbang gara-gara tading-tadingen. Kerja-kerja. Siput din ka. Isi ah ndai Moria GBKP. Gara-gara tading-tading. Tapi bereken pajak nina pemerintah enda. La berekenndu. Adi kin razia pajak, kok nggo nterem kal kita la nggelar pajak nake. Pajak kai deba adina, kuidah Jakarta mbarenda, mbarenda nge ya, kubaca-baca artikel lah. Kuburen pir pajak. Apalagi nin kuburen ndai San Diego Hill nina. Numpang-numpang gelah macikken tulan ngenca, e pe gelari pajak. Tapi kita, gua kira-kira kam, enggo nge gelari pajak. Sungguh lebe kos kumun dia, enggo gelari pajak ndu ningen. Gua nina. Kereta butut-butut nge nindu lar surat nge, me kam erbanca lar surat. Suruh tu mi suruh surat. Kekelengen ni Tuhan. Selain itu, apakah kam sudah pernah mendoakan pemerintahndu? Pernah tah lang? Maka keri kut-kuten kam lalap. Jokowi ah dah. Nemin Jokowi ah, Prabowo ah dah. Nindu. Do kam tandai Jokowi ndai pe kam latih kam ndur tangkel. Ban min si mehulina. Bicara lagi terperkuanken Jokowi Surbakti ah ndai. Totoken jenari, pernah kita totokenndu pemerintahndu? Gua katandu pernah man pe kam la ertoto. Apalagi panggang, kok. Kuidah usur kam kerja-kerja pe kam lewat setengah sada, jam 1 pe man lo sah leben kam man la kam ertoto pemerintah nindu kau kakin nge. Coba le sungkun kos kemundu, enggo pernah sitotoken pemerintah tah ningen. Sungkun, ilo pernah kam biar. Amina kam la nggia, temanndu la nggia, sungkun me, enggo totokenndu pemerintah ningen. Gua nina Mamre. Enggo tah lang. Kam apa kam usur ngulas tah penotoken? Kuta kalak ah. Tiga linggena melalik nake. Tepuk tangan kita kerina man Tuhan Yesus Kristus. Kekelengen ni Tuhan, mari dage sisik-siki kai kin kawiten kata Dibata ras pemerintah enda. Si pemena kal iturikenna, pemerintah enda rehna i bas Dibata nari. Pemerintah itu datangnya daripada Allah sendiri. Atas perkenan Allah, maka pemerintah itu bisa menduduki jabatannya dalam kepemerintahan. Adi la erkite-kiteken perkenan Allah, paham ya sampai di sini? Perkenan Allah, jikalau tidak tanpa seizin Tuhan, maka dia tidak akan bisa menduduki pemerintahannya. Gua maka namun mondik sida, enggo terpilih ia kepala desa, langa lantik pe enggo pe rembak ras kam Tuhan. Dapat lepoh langa kam jadi kepala desa ndai curang. Gangai turang. Langa kam lantik turang. Milik kang bagi sida. Enggo menang. La lantik. Tuambat kambal-kambal. Ih. Milik bagi. Lit tah lang. Lit. Berarti mungkin Allah memperkenankan dia hanya mengetahui kata menang, tapi belum menjalani. E makana is, ah ndakin dosa, nakin ah ndani. Beluh ka kam nupai, kam la kin erdosa. Maka kita momon, ah kak kena ah dosa, nakin ah nda. E maka lo baci duduk, dosa nang, ni duka. Tempa kam si bersihna, bersih kita tah lang. Lang. Maka usur kam kataken dosa nakin nga. Karma nakin ah ni duka andiko, andiko. Kekelengen ni Tuhan, reh meninta maun megati. Ah me pemerintah nda. Galar-galarina nge maka waci duduk. Ala perkara sen 300 beras bulog sada sak lo waci duduk nindu ka kira-kira. Nterem kang sidah, kalak si caleg-caleg, galari nge, keris sana. Ladu, yang ada duduk di kursi roda. Lit tah lang. Bual nge aku tah lang. Berarti atas perkenan Allah lah pemerintah itu bisa menduduki jabatannya sebagai pemerintah. Kekelengen ni Tuhan, aturan yang dibuat pemerintah enda, gelah kita rakyat si rulo enda kerina banci ratur ndalanken kegeluhenta i negara Indonesia enda. E maka lit Undang-Undang Dasar 1945. I je diatur kerina dengan baik bagaimana sebenarnya sebagai warga negara yang taat, dan yang harus patuh akan menjalankan undang-undang. Lain daripada si kai, lit ka peraturan presiden, lit ka peraturan daerah, lit ka peraturan ras si deban si debanna, gelahna banci ratur. Tapi kai, manusia nongkahi tena lalap. Ue ntah lang. E me situhuna si ban Dibata, gelah sitetapkenna pemerintah enda supaya bisa mengatur kehidupenta. Sebab secara undang-undang Dibata pe situhuna enggo jelas kal. Ibahanna maka lit me undang-undang i bas kita erkiniteken. Gelahna lebih teratur kal pagi anak-anakku enda, lit me pemerintah, gelah teraturna ia ndalanken kinitekenna i bas kegeluhenna tep-tep wari. Bage me ate Dibata. E maka Dibata enggo serahken ukurkenna kita sebages-bagesna ndai bapa turang senina. Adi kerna manusia, kerna aku, mungkin terbatas kal pengukuriku kerna kam. Sentabi, bas kam jabu pe bapa ras nande, langa tentu mbages kal perukurindu. Engkai makana bage ning kami? Adi mbages kal perukuri perbapan e, melala iturna erjudi lalap nake. Gelah banci kal pagi anakku enda kuliah. Gelah banci pagi anakku enda sekolah atena. Ngadi turna scatter e. Aku la kuteh, ntah buka aplikasi HP-ndu guna, ntah dem scatter, la kuteh lah. Kuteh kalak lit perbagi dina. Adi mbages min pengukurinta, itu manusia terbatas sekali pengukurinta. Tapi Allah sendiri, mulai kin kita nggeluh i doni enda, tubuh kam nakku, ngoak, ngoak, nah. Seh pagi kita, rembak ras kam, Tuhan. Man bandu kalimbubu mbahken penaik nina kam. Enggo iaturken Dibata kegeluhenta. Itu hebatnya Allah. Kataken lebe kiri kananta, Allah itu hebat ningen. Ula kari la gejapndu Dibata hebat, mesti gejap kal nge ntah lang. Kita narik kesah e pe kam bas Dibata e. Hah, banci gak kesah narik kesah e? Ih, mati. Ih. Coba min tarik kesahndu kerina, coba. Tarik napas, buang. Tarik napas, buang. Nah, lebih ke kanan, bilang kali mati. Langa tentu, karena satu detik pun bukan kita milik kehidupan. Basa sangat, dia akan narik kesah, gereja kal mati nanti, kau itu mati. Tarik enda kesahna nina. Aku sitik kal cerita, nderbih, ndu merngi teman kami, bas sada angkatenku, sada fakultas teologi, aku tamat Salatiga nari. Ia i Manado, ia anak sada-sada, ia sekalak nca anak bapa ras nande dilaki, semakana i bas jam erpagi-pagi waktu Manado 8.30 pagi-pagi, mbatok ia nina nandena. Ertelepon kami, mbatok ia, "Ence, mbatokna agak mbages bage gedang, kul, kul, kul," nina. Sesak, ertoto, mate. Em temanku ndai. Sada kontrakenku sada tahun kami ras. Bage me maksudna sentisik sentabi kal ia. Bage me kerna kegeluhen e. Itu kehebatan Allah. Ih, ndai pe sehat denga ngate. Mate. Em kehebatan Dibata. Mulai kin kita nggeluh sampai kita harus menghidupi kehidupan kita dan kita hidup di negara Indonesia ini sampai kita besok mati sudah diaturkan Allah. Kerina enggo bekas perencanaan Dibata. E maka iajukna kita gelahna banci patuh. Katakan ka kaos kemuhenndu, "Patuh kita ya," nindu. Enggo kira-kira, enggo mulai kam tunduh, enggo nge. Ntah tak wasa lebih tunduh ban lerudan. Kuta kami lebih banjir nake, kuta ndu lang kuakap, kami 2.30 lebih, cimpai lau denga. Kekelengen ni Tuhan, adi la kita patuh, turikenna bas Pustaka Si Badia ndai. Adi la kam patuh, maka la banci lang ndatken hukuman. Enda enggo menjadi hakikat yang sangat melekat dalam kehidupan manusia, baik kita selaku rakyat, bage pe selaku anggota ngawani perpulungen Dibata i tengah-tengah gerejana enda. Kata Dibata enda pe seh kal buena aturen-aturen nande bapa turang senina. Bage ka me buena aturen-aturen bas negaranta enda, tujuannya hanya satu, gelahna banci teratur sikap kerina kerna perdalinen kegeluhenta. Kerna hukumen adi la sidalan-dalanken. Perdiatekendu min adi si piga-piga bulan si lewat, mungkin hampir setahun ya. Kerna berita Sambo Ginting. Sentabi kal Ginting ningku ka. Kai ge mergana nda, sibanlah si ringo-ringo, melo kam lit si ringo-ringo nengke. Contoh, contoh. Ula kari enggo ka si ringo-ringo, ka si ringo-ringo ka ku kena pasal nina ka lau bage. Andai Sambo ndai, ia da kam adi siperdiateken nina jejak, rekam jejaknya sudah banyak ternyata melakukan kesalahan ya. Tapi la banci lang, kerna hukumen kang dungna. Sepandai-pandai tupai melompat, sesekali jatuh juga. Paksa si nilai banci lang. Bunuhna, Ise ndai gelarna? Joshua? Merga kai Joshua ndana kin? Perangin-angin. Perangin-angin. Tigalingga Hutabarat Perangin-angin. Ya, Perangin-angin. Seh makana banci kena hukuman. Dan mungkin sampai saat ini sudah diam mungkin sekarang ya, atau sedang mulai masih dalam penanganan hukum lah. Bage me kira-kira maksudna bahwa dalam kehidupan ini, adi si langgar kerna peraturan e, la banci lang pasti dat hukuman. Adi la kita ndalan kata Dibata pe la banci lang kita dat hukuman. Enda labo kata Dibata nge, Dibata nda pemaaf nge nindu ka kira-kira. I lebe-lebe, yes, mambur ilohndu. Enggo masap dosangku, senang ka kita. Enggo ka ngadir, ih, enggo apusken Dibata dosaku nda. Mulih gereja erban dosa denga ka nge. Engkai, minggu si reh kadang ka ngasapken Dibata dosaku, la kam seh hari Minggu, Sabtu mate. Seh ka hari Minggu nda erbagi ka. Sesapken Dibata nge dosaku minggu si reh nindu. Masa hari Minggu, Sabtu jam 23.59. Lanai hari Minggu na mate. Dalam keadaan berdosa. Encedung kita reh pagi Jesus kedua kali kan, "Anakku, beru kai kam, merga kai pe kam, masuk neraka kam, adi la kam erban mulih." Adi nina bas TikTok kalak Karo kam, "Adi beru Ginting la masuk neraka," nina. Adi Karo-Karo pe la masuk neraka, nina. Kai kal pe mergandu, kai berundu, adi erban dosa kam la masuk neraka nge. Nina pagi dung. La banci lang nge. Emang tidak ada tawar-menawar bahwa semua yang melanggar undang-undang dapat hukuman. Kekelengen ni Tuhan, jangan sempat mengaku taat kepada Kristus dan undang-undang, tapi kalau kita tidak taat kepada pemerintah. Pemerintah adalah cerminan wakil Allah di dunia ini. Amin. E me wakil Allah, cerminan Allah untuk mengatur kehidupan setiap manusia yang ada di dunia ini. E makana kata si turiken kami ndai, jangan sempat mengaku taat kepada Kristuslah, jikalau kita tidak taat kepada pemerintah kita, tidak taat terhadap undang-undang pemerintah kita. Rajin kal kam ku gereja, rajin kal kam Moria, Mamre. Ngalarindu ka kolektendu, muak-uak ka bahndu e rende. Tapi lit peraturan pemerintah, la diatendu. Ia enggo banci urus kartu keluargandu, nindu. Enggo ndekah mate perbulangen 25 tahun pe la urus-urusndu kartu keluargandu. Lit kang kuta kalak ah bage, enggo 5 tahun perbulangen ndai mate. La urus-urusna kartu keluargana. Leket je lalap, BPJS-na pe man galaren. Akapna la man galaren. Galari lalap, la urus. E makana jenda maksudnya adalah ketika kita taat kepada Tuhan adalah harus sembaba dengan taat dengan pemerintah kita. Em si turiken Paulus nandangi kalak Kristen, gelahna kerina banci patuh nandangi kuasa pemerintah, dan kuasa pemerintah sebenarnya sama ganjangnya dengan kuasa ras undang-undang Dibata. Em kap guna ngaturken kegeluhen manusia si lit i bas doni enda. Setiap negara dan bangsa punya aturan masing-masing. E me ibereken Dibata hikmat man bana, man pemerintahta, gelah banci merumuskan undang-undang, peraturan-peraturan itu untuk terciptanya perdamaian. Gelah undang-undang e banci manusia damai. Bagi bahan PJJ-nta i bas wari minggu si reh, minggu si lewat, ngerana tentang perdamaian. Bagaimana orang yang berdamai? Itu mengikuti aturan. Janah kai nina i bas Pustaka Si Badia, "Ola kam mban ras binatang," nina bagi, rubia-rubia yang tidak memiliki akal, hanya memiliki otak. Ate-atena saja nggeluhna. Kam jenda 10 menit ate-atendu nca nggeluhndu me lang. Tuhu ntah lang. Tuhu nge ntah lang, enggo kidah mbages sorandu ka nge. La kam dasar aper rumah nari. Kekelengen ni Tuhan, itulah yang sudah diaturkan untuk menetapkan kehidupan kita tetap patuh ndalani undang-undang si ibahan Dibata bage pe si ibahan negaranta enda. Mari nulih kita kentisik kerna bahan ogenta nande bapa turang senina. Bahan ogenta ndai ngerana kerna kehidupan Daniel yang dia sebenarnya tidak bersalah dimasukkan ke gua ataupun ke lubang singa, ya. Semaka Raja Darius ngidah kemulian Dibata arah keselamatan yang diberikan Allah kepada Daniel. Karena dia melihat bagaimana sebenarnya kedekatan Daniel kepada Allah, sehingga seh i bas ia percobaan e pe la banci ngkenaisa. Enak kan jadi anak Tuhan? Enak atau enggak? Enak. Adi Daniel ndai, bayangken kapndu masuk ke lubang singa ningen e, uga pe mate nari nge. Tapi dengan malaikat-malaikat Allah menutup mulut singa ndai. Itu kehebatan kita dengan Allah. uga pe erbage-bage percuban dalani kegeluhenta enda, di dalam Tuhan ada solusi. Amin. Di dalam Tuhan ada kenyamanan. Amin. I ja pe daramindu solusi, labo lit. Bas manusia la lit, la lit solusi e. Tapi solusi yang terbaik hanya di dalam Tuhan. Amin. Adi bas manusia kam, turikenndu perbebenndu, latih kap nuriken sesada jam, setabi man bandu Moria kami, nggo empat kali kam nambung belo, lima kali ka kam ngandong. Megi-megi kalak e, kai nina temanndu si nuri-nuri ndai? Aku pe mberatan asang kami perbebenku nina. Akap ndai nampati, langkep pe. Emang enggo duana ka nuriken, uga ka perbebenndu teman. Hah, si bagas be ngasi jam 5, pitu kali ka sambung belondu nda. Duana kam nuriken perbeben. Ngandong kam duana ma demita ya, nina dungna. Tidak ada solusi. Tapi dalam Tuhan, kai kal pe ateta turiken man Tuhan, ada solusi. Begitu yang dirasakan Daniel, kekelengen ni Tuhan. Ketika dia merasakan, adi perdiateken kami dalam tafsir ngatakan maka suasana hati Daniel itu sedang was-was situhuna paksa ndai. Biar, tapi erkiniteken ia man Tuhan, maka banci ia selamat. I bas situasi lit singa i sekelewetna, situhuna si banci mencabik-cabik dia, ngeripukken tulanna kerinana. Uga pe enggo keri kelipan singa ate Darius. Bage me iakap Darius, sebabna itamakenna ku lubang singa ndai. Tapi apa yang terjadi? Ilebuhna Daniel janah ngaloi kai nina Daniel, "O raja, rasa lalap kal kam nggeluh." Daniel pe tetap erban bujur man Darius. Itu kehebatan kiniteken Daniel. Enggo itamaken pe ku lubang percuban, enggo itamaken pe i bas perbeben, tapi la pernah numpahi Daniel. Kai nina, "O raja, rasa lalap kal kam nggeluh." Masih ada doa berkat diucapkannya. Mampu seperti Daniel? Amin. Adi kita da kam mon megati, lit kenca momen perbebenta ditama kalak ita ku bas sada kejadin tah pe lubang si mberat tah bas sada perbeben, kai ninta? Sada mata, wah, ri kal pe ateku lang rasa Nuah ndai. Bagenda kal kegeluhenku enda banna. Andiko, andiko geluhku eh bage banna. Ngasa ndigan pe pagi aku la nggit mentasi rumahna ndai. Tahankenndu mentasi becek-becek gelah la mentasi rumahna. Itu manusia. Tidak ada kata berkat. Tapi kai nina? Mate kal ia sada nini pagi kerina. Nini enggo leben mate pe singetkenndu lalap. Tapi Daniel mengatakan apa? "O raja, rasa lalap kal kam nggeluh." Ada kata berkat. Orang Kristen mampu seperti itu. Mari sama-sama kita semua. Kita lihat teladan Daniel. Harus kita mampu bagaimana melihat Daniel yang dia mampu memberikan berkat, kata-kata berkat, kata-kata doa kepada rajanya Darius, si enggo ntamaken ia ku bas lubang percobaan. Kataken man kos kumunta, harus mampu ningen. Kataken lebe kiri kananta, harus mampu ningen. Ntah buen dengan kita erlem-lem jena maka la pang ngataken harus mampu. Ntah lit denga kita la siperkuan ras seninanta bage. Lit. Ras tetangganta bage. La pegeluhna lampuna, la ka pegeluh lampuna, gelah gelap kal kapna ndai. Ia pe sengaja na bage banna man bandu. Lo perkara la lit tokenna, tokenna pe lit, nggo lo kap dulu tokenna. Megati kap bage. Mentas kenca ia, lit ka anak te main-main sana. Jangan main-main sama anak itu, jangan, jangan main-main aku. Bau itu, bau itu. Anakndu pe rede nge imenna. Bau itu, bau itu, itu. Anak kalak e minak telon, anakndu lang. E pe kap ndum bau. Em adi rubat. Me bage. Tidak ada kata berkat. Selalu kata kutuk. Baik kata kami ndai, parik pe pudi rumah ndai, kalau mentas lebe rumah ndai, tahankenndu, becek-becek kam nukur ikan. Kuta kalak ah, adi jena mungkin la lit parik ya, kira-kira la lit bage. Kuta kalak ah bage. Kekelengen ni Tuhan, si perdiateken Daniel pe menjadi orang yang diberkati Tuhan, dia terbebas dari situasi percobaanna, dan apa yang terjadi? Endingnya adalah happy ending, nande bapa turang senina. Semaka Darius pe ngidah kemuliaan Allah, melihat bagaimana Allah itu bekerja dalam hidup Daniel, semaka ia pe menjadi orang yang percaya kepada Allah. La terjeng ia. Semasa masa kepemerintahanna, ibahanna surat, gelah kerina kalak banci tetap patuh nandangi Dibata si sembah Daniel. Kita bagaimana dengan kehidupan kita? Apakah sudah Allah, apakah manusia, orang lain sudah melihat Allah dari kehidupan kita? Jangan-jangan. Usur ngaturiken kalak, "Ih, bagah kalak GBKP. Bagah kalak Kristen. Bali kam ras kalak perbegu, la lit ubahna." Perabegu enda pe bage, kam pe bage, kai bedana? Tapi Daniel ada perbedaannya. Dari Daniel, Darius menjadi percaya kepada Allah, la terjeng e, i bas wilayah kekuasaanna pe harus patuh nandangi Dibata. Mari sitiru bagaimana kehidupan Daniel, yang pemerintah pun sudah mengambil bagian, ya, Raja Darius paksa ini menjadi raja, mengambil bagian. Ketika dia patuh kepada Darius, begitu juga Darius melihat kepatuhan Daniel, dia pun menjadi orang yang patuh. Mari kita lakukanlah dalam kehidupan kita. Gelahna kalak si deban pe ngidah Dibata erdahin i bas geluhenta, reh teremna kalak tek nandangi Tuhan. Amin. Gelah ola kal pagi urak-urak sada pagi kalak si tek man Tuhan ndai. Engkai? Gara-gara pengelaku kita orang Kristen ini, yang ngaku orang Kristen, tapi tidak seperti orang Kristen. Yang Mahatma Gandhi katakan, "Saya suka Kristusmu, tapi saya tidak suka dengan pengikutnya." Memang begini Mahatma Gandhi. Ngatakenca, marilah kita meniru kehidupan Daniel yang sudah mampu memberikan rasa nandangi kalak si deban. Bagaimana nande bapa turang senina i bas pendungi bahan khotbahta enda? Marilah selaku rakyat si rulo enda kerina, warga gereja, mendoakan pemerintah kita, dan kita jalankan undang-undang negaranta, bage pe ndalanken undang-undang Dibata. Sipeduaken. Mari kita kritisilah pemerintah-pemerintah kita ini. Benarkah dia menjalankan kebenaran, atau mungkin saja ada pemerintah yang rela menjual Tuhannya guna mendapatkan sebuah jabatan? Ini tidak lama lagi kan kita memasuki tahun politik, 2024, masa-masa pemilihan-pemilihan kerinana. Mari kita lihat. Kita kritisi pemerintah itu, pilihlah dia. Jangan terima uangnya sama sekali pun. Enda lang, senna kualoken, lo kupilih nindu. E pe bali nge kam e. La pedahalokenndu. Lo perkara 200 nda kam la man, me lang nande bapa turang senina, me lang. La perkara 300 nda kam la man. 300 kalak kali lima nindu. Anakndu Medan ah pe lebohndu ngalo 500. O kam utah-utah ia bas motor ah pe. Bekenndu kantimo telu. O kam mencret ia gelah milih ndai. Ula kari perkara sada e makana enggo ka latih kal anakndu e. Bicara ntah jage ia, ntah rantau Parapat ah banci denga mulih. Bandu mulih ban ngalo 500 ribu. Pertambahan enggo 2 juta, ngalo nda 1 juta. Hakndu sudah dibeli orang lain. Hak orang Kristen, hak suaranya tidak murah. Amin. Hak orang Kristen, hak suara tidak murah. Jangan mau dibeli dengan uang. Bicara berekenna gula pe man bandu, enda gula enda me lo gula gelah kupilih kam nakku ningen pagi nande, ula kar pagi, gelah milih aku nih, ulihken saja gula ndai lo dalih. Bage pe terinumndu denga teh manis, me terinumndu denga teh manis. La pe bekenna gula, me terinumndu teh manis. Teh gula merah pe terpada, apalagi gula re. Em ia maksudnya jangan mau dijual belikan hak suara kita. Karena kita patuh kepada pemerintah kita, mari kita berikan sumbangsih kita kepada negara, mengatakan no money politik. Amin. Orang Kristen kita lagi 10 nge la ngaloken sen suap pagi, enggo terpuji gelar Tuhan. Tepuk tangan man Tuhan. Kita 10 nge enda lagi lebe. Sikataken ka man senina turangta. Gelah arah si e, si mere-mereken sen enda ngadi kena mereken sen. Berekennalah man gereja, pembangunan, berekenna nandangi anak yatim, terpuji Tuhan. Adi berekenna sen man bandu, la banci lang korupsi nge pagi das. Ue ntah lang. Uga banna ngulihkenca, ise nggit ndayaken tapak 1 miliar gelah banci jadi pejabat. Uga pagi banna ngulihkenca. Tidak mungkin, ya. Tapi jikalau memang dia rela melayani masyarakat dengan merasa itu melayani Tuhan, dia tidak akan melakukan uang, tapi dia memberikan bukti nyata. Arah si e pe ibereken Kesah Si Badia pagi kita gelah milih ia. Katakan tetap tidak kepada money politik. Tapi kita adalah orang yang sangat berharga, hak suara kita pun berharga. Amin. Bage me kekelengen ni Tuhan, ndauh kal enda aku pamah nari, lampas ka kal enda aku mendak, melon ka rebih aku tunduh. Kurang-kurang ka tunduhku, tapi na, i bas kurang-kurang tunduhku ndai pagi-pagi ndai kal dungkenca kuridi. Ertoto aku man Tuhan, kai nge deba kari kuturi man anak Tigalingga nda Tuhan. Seh kal 200 kalak ia man pulung Tuhan. E maka gugup kal aku e Tuhan, nda kam kuga kal nge kuban e ningku. E maka reh kuakap Kesah Si Badia man bangku. Me nggit kam megikenca kata Kesah Si Badia ndai man bandu? Nggit tah lang? Adi setiap ngudung kari kuban katana katakenndu, "Mantap," nindu ya. Kam ka gia mujiken aku nande bapa turang senina. Me nggit kam begikenca? 17 Agustus wari kemerdekaan Indonesia. Langa kam kerina pe gua pelik beru Ginting langa kap tan. Sekali nari, 17 Agustus wari kemerdekaan Indonesia. Iperingeti tep-tep tahun alu erbage-bage acara. Marilah kita patuh nandangi pemerintah bangsa Indonesia, alu bage sidatken kap pasu-pasu i bas Dibata nari kerinana. Amin. Jadi kuta kalak ka, matutu nina nake. Sekali nari kelagia ya, igelah ngoi matutu nindu kerina. 17 Agustus wari kemerdekaan Indonesia. Iperingeti tep-tep tahun alu erbage-bage acara. Marilah kita patuh nandangi pemerintah bangsa Indonesia, alu bage sidatken pasu-pasu i bas Dibata nari kerinana. Rap ma ita martangiang, martangiang ma ita. Bapa kami si i bas Kerajaan Surga, bujur Tuhan, kataNdu enggo idengkehken kami. Ajarindu kami arah Kesah Si Badia gelah banci pe patuh nandangi pemerintah kami. Bage pe banci kami ngelakoken si ngena ate Tuhan. Bage pe banci kami memberikan sumbangsih kami kepada negara ini, kepada gereja ini. Gelah la terjeng kami tegun si nuntut ngenca Tuhan. Tapi kami mau juga memberikan sumbangsih kami untuk negara dan bangsa ini. Karena kami percaya dari kehadiran kami, kami menjadi berkat untuk bangsa dan negara. Nandangi sekelewet kami, e maka ajari kami arah KesahNdu si Badia. Di dalam nama Yesus yang menguatkan kami untuk menjalankan firman Tuhan, sama-sama kita katakan, amin. Asa banci dah sanga sundut ras kita tedis kerina.